Hero plan hero. Oi, kahamda. Dolrok norok who you name hin nai no poda pok bai kha. Background dancer, who is your name? Tay boroi nai thok hin mano hungke. Nung kai saboroi nai thok. Jotono bono nukang khoi crackman nungdi Agini kok kesam rok no tamni muitu khairi ton se hin kana norok le ano. Angle pok manya borok no tay bangla ba English kotor phanu phai borok thei bai tong thung. Tangge hingke ani kok na oi tay video khailali ang ma bagai. Haipa no yango sabo jani tay khorok sa Tiprajwk ang sagori krei khayei. Pen no bar sibjak tong sani. To kharok bai borok mokol monok jak nai jat muani serjak pai jauka. Sama simi bai norok ungjak glak phunukna bonango norok no. O borinya norok waisale nukhna nukma hairok gengkhna sini khna tambo hospital re sonkat tlang nai ni besti da singbono sini ui tongani haya da dolrok akon sini ako hingke ba tini sini lainai ta tini bo seng music video no khulok lainai dolrok anglai mem ANKITA TRIPURA ni bage simi se tini 10 MB sebainai abono ang sana mujungo o music video ni team ni munui surok no norok public rok no phunukna hmei no public go upload khaikena bla jati gusti dolrok no simi phunukna hingke anli soling bai simi naima nai jat khai upload khaikamu abono ang norok no nai reaction comment ani opinion rei phano norok ano chawi samung krei da hinman gelak abono hungke phaidi tabuk dolrok abung nai ne shere khnei tini ni video no chengai relai suana Iko music video hungke no starting go chelarok engya ke beri rok beskang te himei mase malai nai tangge hingke borok khikrok gana ne bikhumu tungsa phuyei kepala bogjak mang omo haike puila o chengya hingke borok sar Thompson ni leino imango nugu Ani mukhang tangge narkra dap no sol ha ama ani mukhang tangge tok kogei rungjagei tonjak no sol Oi Anthor, nini o dialog no sung agini simi no khanai phaimani ketal malia da nungte unsubscribe khaisinai angle no Oi wanjek nung iPhone paina bagi sak phalo hinma da khanaka ang tabuk ba hingke 10 jon haijaka Moda oroni nayuk akon mo hai borok rok no bo doglam tei bo beser tei bo kuna tei bo kijik tei bo kepla tei nayuk nuk hinu bono tabuk ni jora angka petek jora tabuk je nuk jagi tongmani ingkha pora ganang pora paijak rok hingke mung krei dam krei seng hai class 3 fail rok hingke ba celebrity borom ganang gari bai ako bai oi dol rok hain sama sorry bui hai hinma se seng hai hinjagi rekha Tabuk ang o beri no naithok rok hinjak tei ingkhe komse kom 130 jon beri rok ano unsubscribe khayei thangnai re sinangjagei angle khuk chitra kokrok sau hingke ba beri rok ano chajaknai krei hamjaknai krei nainai krei hin tongmanita mole beri naithok ka hwnei sajagei unsubscribe khaijak process haimano angbo ambagei no tabuk ang norok no rap song khonarena nayo Ani beri ina hangke te tu kri ina nangai ang be kai jang na hangke nang te tu tongke masakak nai ani kok no khanai tongke online no kajak pai nai hamja go hinchaya khonung tamni ani no go kana ni kok khanai tongke ang khana rogo no thei pai nai ono maya hangke angle single mang no tongai thanai go siu angle otu bai no kamil berai renai nisi go der go sishati ani okok rok no khanai ini nong ni borok buji ya hangke jing khari thangya beri ji unthangke nung do tei chela mana nang ya tipra nang simita beri henei ang no saya sajagi tongbai ba tamne nung ano abo saya kaham keno khana bala ang tam saka rap repro tam hino o gela langnai bufang rogo toke hai srap trengei kebak trengei iko tabuk se saimano ang bini agini live buma history agi bocherai fru o bufang ya fango sutei sar fru bini blei bukur chen bai jib bai sepjak mani bela torka hangke bo o bufang no sakuplung khlaimani ya phano bini a sada kotra no hupre nai hnei semai tangjak aboni joli mano no phunuk tongo bo tabuk sungno amaya phawo loi sora nai tumar misti muk sak bai dagarjak ma ba tamni bukuk khuare ma angkha nungkhe abo omo hairok nukha hingke borok rok ni wansuk mungo kebang mano phayo mendra norok ni bagui no ang city bus rok bai lai suna mujungya perfume bahai chiring khe kasalai phayo sen nei sarlai ble borok oma borok ni perfume bahai manma bai simino ang thegei thango pritiano kepalo kawai thepa phaina nangya Norok hingke tam wansuk bo tam no mokol kai regei kelegei tong tabuk
बहिमै थांमानो नुगै बिनि याकं नायै याकंनि साका ताम आबोनि मुं आं साना मुसुंलिया 6-7 ইয়ার্স नि सेराइरक आनि साबस्क्राइबार मां বাইরে বলছি বড্ড তোমায় ভালোবাসি o burabo bukhawo kirijak bo sorsi kokrokni thani o riksa paina rikjagei tinile o video ni faising tei manjak sinai hinei music video o ma kaka hinei tongthokna nile boro o mora nangnai rok ano 10 taka ni jaga 50 taka rwnai hinei boksa jagei se ani kpalo loisi thaisiu hinsiu শোনো না হকরু পশি जी তোমায় ভালোবাসি Horjani balubasi angle o hamjago hinmarogo puitu krikha tabukni hamjakma rok horlaikha kokpaikha hinma haise bukha bai hamjaknai kroi tabuk kolok kotor baisi hamjak bayo sekang hingke kaham imang phunuknai kisa misawalaikha hingke no leikhumu phui kelangnai leikhumu phuinai rok hamjakna serengya hingke tamni angnono hamjago hunei propose ma khlai ang nung bai tongna muchungu hunei propose khailai di asik acting khailaina nangya jotono saya haipano ang ulo hingke angno ang manjak rugu Busa kubui kanano nung o sipak bom to genang rap rima dang kabini mo mohai no ungo jepro nung musuk mrikte rap songo interest ingke ফুলের থেকেও ভালো জানো তোমার চুলের গন্ধ bono kebo sadi khnai bahai motom ungmarok abo shampoo ni jarei se hnei shampoo bai salja bokhorok suya hingke no obrei rok ni khnai sei butei bahai ungo hnei বেশ তোমার মিষ্টি মুখে দুষ্টু হাসি দেখতে লাগে বেশ আরে are ibango pun bai tong tutei da rap riwi tong nung kubui no tam hinu dol rok bini o rap no khna oi buri rok no bonai gradi tabuk borok ani rap songo model na hajak masuk ke torjak laikha ime chasma hungna sekang borok gana gini ni borok no sungei naya da tamo muda mosang na tamo swag fashion style ni mungoi jesa jaga ni phano khosai hunglai borok sabo no o lipstick color bai nai thogo hunei yang sekal thei nungnai no sol tong ma ke bo saisi maya na bono ke sabo sa o chasma bai mosang go hunei sor bai sor no jala ri fruse hungbula mono bono to sana grei botai sa tong khang ke no buini phone repair khaina nango খাবো মোমো চিকেন গ্রিল পে করবে মোটা বিল बोरै रोजाब यानि रोजाब मा से वाइ साबाय मुमु चिकेन जाना से हिन तंखा सिगदा चाकराक ना ओ बोरै मुमु रक जार मा बाय सिमिले रना कोग्याता आई मीन हामजाक मा न मुमु बायले पाइजाक ना कोग्याता नर खंके ताम हनै वान सुक्लाइखा Sipak ओ हाइसे हिनके आं अटोनि बाख्लाइ रक्सिनाय লন্ডন প্যারিস ঘুরতে যাবো आं बागैनो सों ककबरक रोमान्स स्क्रिप्ट मा सानलायो बुजिखा লন্ডন लन्डन no लन्डन हिन्नाय अमलेट no मामलेट हिन्नाय 6-5 no सिपाक हिन्नाय তোমার মতো কত নগর আমার পেছনে Anori freak nai chila rok kubang ma tonggo hinnai buri rok no hingke ang sanai nono hamjagei thyasak tongui thangna bagei refreak ya aborok rok ni unglok nono ek kherek na bagei se tei dam kom ni manei ni hingke customer hajar no tongnai dam ni manei ni hingke khoroksa khorokni no tongnai আরে শোনো না হকরু পশি বাইরে 5 minute chike khuborok o jaga phailaimani abo se holong siki khokna se plane khailai tonglai siu borok pathor 40 bosta packing khaibai mani yak ulo teisa haino hai rep se rijauka ang norong no teisa phunugui keboni jatra hamya khaina keboni mood off khaina musunglia ang seda norong no sikango no o music video ang sini madam ANKITA TRIPURA ni bagai simisi nai nayo hunei tokharok ni music video o bahai ke khoroksa Tiprajwk ni mungka kha hanei लुशें Engka musalaina nanglia 2k views phaima bai आसन नि बागै नों तांनि बाइक पाइ hengke tinin bagui omsukno video jaja khangke like redi moni sai sikangni video 4k like m nargmani complete ngyani tini hengke ang narglia like m rok tei ang sak bising lumjak se dol rok sak rok tong thogyang gei tongu haipano video phunukna bo nangu norok no phunukya hangke ani phola santi maya channel no subscribe khaijagya rok hengke huiju name hone subscribe khlai redi abono hengke malai lai finai ketal video thangka do dol rok bye tiprasa I vlog thung